Pamiarsa, tenaga kebersihan miwah panglontor ring Denpasar, kawentenannyane dahat kabuatang. Punika mawinan pemerintah kaaptiang sida nicapang malih pangupaya antuk ngicenin kasukertan majeng tenaga kebersihan. Anggota Komisi 1 DPRD Denpasar I Made Sukarmana maosang salami puniki kawentenan para tenaga kebersihan ring fasilitas umum sakadi ring margine dahat mabuat ring sajeroning ngwetuang kahanan kota sane bersih tur sehat. Tenaga kebersihan sampun ngawit makarya ritatkala krama kantun marereb. Punika taler indik kawentenan para tenaga panglantur, selantang tukade patut molihang apresiasi. Napi malih rauh mangkin akeh krama sane ngutang lu ngawag tur pamuputnyane anyut ka tukade. Majanten yening nenten wenten kawentenan tenaga panglantur, wewidangan Denpasar pacang dangan ngarepin blabar ritatkala sabeh deres. Sukarmana nureksain salami puniki pemerintah sampun ngicenin reward majeng para tenaga kebersihan, punika taler tenaga panglantur tukade. Nanging ring galah pungkuran kaaptiang wantuan inucap, sida katincapang malih antuk nyokong kasumekenan ipun makarya. Sukarmana ngawewehin para tenaga kebersihan miwah panglantur puniki durung kasiagayang galah antuk ngranjing ring perekrutan tenaga P3K. Punika mawinan pemerintah patut nguratiang becik. Pet prade pemerintah sida ngamargiang pangaptin inucap, paiketan dane ngajantenang wewidangan Denpasar sida ngardi kahanan sayan becik. Asmara Putra, Bali Post nguningayang.